Itum Chinthong Amri Bamboo mate Chek Association nelitum do. Lasi nelitum Chinthong Amri Chek Association mate Bamboo Association pen isi Council asor aphan kachiningri kangtung alamthe lahenlo. Athe non nelitum Karbi Anglong along angkangpi dang throk agari pen athak abangke nanglut longle pusi alanglitum Council pen cheprai pen isi order pilo. Lasi laso order along langdamlo pulotangte nelitum Chinthong Amri Bamboo Association pen sitame nelitum katikuk mate nelitum khamkhe abangke lalo, khamkhe dun kangtung ke lalo Council asor aphan. Athema ke nelitum langdam nang, chek pulotangte soi soka mate dang throk pen det ke chetangte pen pon un-e nelitum. Athema piloma pujamji nelitum dang throk vet pulotangte nelitum sitame keklem kedam kasiksa mate katora mate nelitum akhorcha pen keklem akhorcha jitu niki dang throk pen athak pen nelitum dang throk keponji, kepon longji avarsai nelitum katikuk dokok. Mate kasiksak nelitum kethek ponlong dokok. Amatsi nelitum mathalo Chinthong Amri Association pen chingvailo. Lasi dang throk pen athak Hemkong along, Karbi Anglong along nangpilut longji aphan prapjin pen Karbi Anglong Autonomous Council ahin pen nanglitum varsai pipon nangji pusi nelitum labangso ahongjai pen Karbi Anglong Autonomous Council kacharipon akehai Tuliram Ronghang sitame chiningrilo, lapen Karbi Anglong along kedo-an kethe keding sitame nelitum pachinilo. Lasi kevangjilang apor ke nelitum penap pen chenglok ke Karbi Anglong Autonomous Council ahin pen labangso kedamtang tarik 11, ningkan 2024 arni alangtum order kipi alo abang che-cancel pen puthot akimi a-solution kevanji aphansi nelitum chonghonglo. Lasi prapjin pen alanglitum laso avarsai jongsi klemdam ponlo pulotangte nelitum sitame Chinthong Amri Bamboo Association pen nelitum ta ning kangsam thek pon longji. Jongsi alanglitum jongsi labangso order jongsi cancel selo pulotangte nelitum keklem kedam along katikuk mate nelitum beha bepar along kesung mate nelitum rong rup along nelitum kasiksak dopon kokji. Athe dang throk pen athak jongsi vang longlelo pulotangte Karbi Anglong ke angkangpi sitame asontin akam le klem punon, dang throk det pen akekom ke keklem ponji atovar ave. Lasi dang throk pen athak kevan longji avarsai sitame alanglitum pipon nangpo prapjin pen. Lasi chiningri le thotlo, Karbi Anglong Autonomous Council kacharipon akehai atum sitame puthot penap pen alanglitum matha parsik pen Karbi Anglong arat aphan kangjinso do pen dang throk athak alanglitum kepevang longji aphansi nelitum chiningrilo. Ladak nelitum laso press meet kephan nangkok abang ke lapuson henlo. Itum Chinthong Amri lapen Doramla Bamboo Association ahin pen Karbi Anglong Autonomous Council kethe keding mate CEM atum order, isi order alo kepaklang do. Tarik 11 arni order alo paklanglo. Labangso order alo along ketok chek pen chenglok Arlong Sangti pusitame dang throk pen athak agari an kepavang longle lapen pon longle pusi alangtum order along paklang ponlo. Lasi nelitum labangso dang throk pen athak agari jongsi vang longle pulo tangte nelitum la Bamboo Association ta de asitin bepar beha kachoklem atum sitame kasiksak do. Ako nelitum Bamboo Association abangke kasiksak thepik khangjang lo. Athe nelitum bamboo mate chek kachojor ke ipum pumni mate Tata Mobile pen ponchong mana ke nelitum anle ave. Nelitum akehelo sitame nelitum pine container truck pen mate la dang throk, saka dang throk athak pen agari pen jongsi pon longle pulo tangte nelitum ale ave. Lasi labangso Karbi Anglong Autonomous Council along ahin pen kepaklang pon labangso order alo abangke alangtum che-withdraw pon asonte meparji. Lapen nelitum choningri thi lethot lethot lo alangtum aphan. Lasi labangso order che-withdraw vek.